Аҩбатәи жәларбжьаратәи анаукатә ԥхьарақәа ирылахәыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа дазааҭгылеит ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу аԥхьарақәа рымҩаԥгара аҵак ҷыда шамоу. Аҵарауаҩ иҭҵаарадырратәи инапхгаратәи иусура амҽхак даара иҭбаауп, иҵаулоуп. Иара итеориатә аартрақәеи иметодқәеи афольклорҭҵаараҿы шьаҭаны, мҩақәҵаганы иҟалеит. Инапала ииааӡаз аспирантцәеи адокторантцәеи ԥасатәи СССР ареспубликақәа зегьы иреиуоуп, Аԥсынгьы уахь иналаҵаны. Ҳарҵаҩы игәалашәара иазку аԥхьарақәа Аҟәа рымҩаԥгара схаҿы ианааи, уи дахаҵгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ари наукатә хҭысуп, ҳҳәынҭқарразы Аԥсны аҭҵаарадырраҿы акрызҵазкуа усуп. Афорум иалахәыз рахь атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз анашьҭымҭа даԥхьеит акультуреи анаукеи рызҵаарақәа рзы атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Логәуа. Ҳтәылазы жәларбжьаратәи аԥхьарақәа рымҩаԥгара акыр ихадоуп, насгьы ажәахә ҟазҵо рхыԥхьаӡараҿы аԥсуа ҵарауаа аҿарацәа ахьыҟоу, уи ҳаҭҵаарадырра ԥхьаҟатәи аҿиараҿы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәаҭоуп анашьҭымҭаҿы. Афольклорҭҵааҩ Виктор Гацак игәаларшәара иазку аҩбатәи жәларбжьаратәи анаукатә ԥхьарақәа еицымҩаԥыргоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Горки ихьӡ зху адунеитә литературатә институти. Уи афольклор аҟәша анапхгаҩы Владимир Клиаус иазгәеиҭеит аҩбатәи жәларбжьаратәи анаукатә ԥхьарақәа Аԥсны рымҩаԥгара машәыршақәа ишыҟамлаз. 2018 шықәсазы раԥхьаӡа акәны аҵарауаҩ игәаларшәаразы аԥхьарақәа Москва ианымҩаԥыргоз, Аԥснынтәи уи иалахәын Виктор Гацак иҵаҩцәа, аԥсуа фольклористцәа хҩык, Џьулиета Адлеиԥҳа, Зураб Џьапуа, Валентин Кохониа. Афорум раԥхьатәи амш аҽны арҵаҩы изы ажәа захьӡыз ажәахәала дықәгылеит афилологиатә наукақәа рдоктор Џьулиета Адлеиԥҳа. Лара аҵарауаҩ иԥсҭазаареи иусумҭақәеи дырзааҭгылеит. Иара иус макьанагьы заҟаҩ милаҭ фольклор, амилаҭ культура, змилаҭ культура знапы алаку ауаа иара иҟны, иара иусумҭақәа ирыԥхьо, иҭызҵаауа, еилызкаауа, заҟа рыԥшаараны иҟоу аринахысгьы. Абри иметодқәа, иазнеишьақәа, техникала рымҳәои, нас, ахархәагақәа, еихәыцуаз атеориа, апрактика ишеимеидоз, даара имаҷуп, ҳакәша-мыкәша сеизбаӡом, уи иаҳаракыра аҟынӡа иҩеиуа. Абас дыҟан. Нас ихьӡ шԥоумҳәо? Нас узамеигәырӷьои, зны иара уиҵаҩны ушыҟаз, зны иара анапхгара шуиҭоз? Излоухашҭуеи уи ҳәа ажәақәагьы? Виктор Гацак Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут афольклор аҟәша аспирантура напхгара аиҭон 1966 шықәса инаркны 2012 шықәсанӡа. Асовет ҳәынҭқарра иаҵанакуаз ареспубликақәа рҟынтәи аспирантцәа иара инапхгарала 23-ҩык акандидаттәи, 11-ҩык адоктортәи адиссертациақәа рыхьчеит. Виктор Гацак иҵаҩцәа идырреи иԥышәеи рымаидон, русумҭақәа рыҩраан акыр хылаԥшра риҭон, дыҟамызт аӡәы ианаамҭаз зусумҭа змыхьчаз ҳәа азгәарҭоит дара. Баша-маша дҭҵаарадырҩӡам. Уи дырҵаҩуп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ус анцәа иаҭәеишьеит, нас, иаразнак изакәызаалак инапы злеиклакгьы, иаразнак дагәылаланы аҵанӡа ибо, акәша-мыкәша иҟоу зегьы еиликаауа, измаҭәоу, иарбан системоу еиликаарын дызҿу, абри изҵаара иҭеиҵаауа, иарбан системоу изҵазкуа азгәаҭаны, амҽхак зегьы дагәылаԥшны игәаҭаны, нас акәын абри ҷыдала азҵаара аҭҵаара даналагоз. Афорум раԥхьатәи амш азы иҟаҵан ажәахәқәа 12. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иажәахә азкын Нарҭ дырреи адәахьтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҿы афольклор апрактикеи атеориеи ртекстологиа. Анаҩс иқәгылоз аҵарауаа ражәахәқәа рҿы иазааҭгылон рмилаҭтә фольклор. Гацак игәаларшәаразы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә ԥхьарақәа рыҽрыладырхәырц Аԥсныҟа иааит 16-ҩык аҵарауаа, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны арахь изымааз, уажәтәи атехнологиақәа рхархәарала афорум аҽалархәразы аҭагылазаашьа рыман. Еицырдыруаз афольклорҭҵааҩы, афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор Виктор Гацак афольклорҭҵаараҿы аҿаԥыцтә рҿиамҭа аетнопоетикатә знеишьа хырхарҭала игалеит, насгьы афольклортә рҿиамҭа атекстологиатә азҵаарақәа рызнеишьа ҿыц адаҟьа ааиртит. Виктор Гацак ирацәаны дныҟәахьан, абыргцәа дрыҿцәажәо зыԥсы ҭоу аҿаԥыцтә рҿиамҭа анҵаны аматериалқәа еизигон, анаҩс урҭ еиҿырԥшуа алкаа хадақәа ҟаиҵон, абри акәын аиҳарак иззааҭгылоз ажәахәҟаҵаҩцәа. Виктор Гацак игәаларшәаразы аҩбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә аԥхьарақәа хымш имҩаԥыслоит. Иара хыркәшахоит рашәарамза 4 рзы. Аҵарауаҩ ду ихьӡ амырӡразы, уи игәаларшәаразы атрадициала ҩышықәса рахьтә знык имҩаԥгалахоит жәларбжьаратәи аԥхьарақәа.